Нагагьлъун кканиги гъозда гьоркьоб хилаф, нилъ балагьизе ккола кибехун рацӀцӀалъи бугеб, кибехун шубгьа-хӀарамаб жо цӀикӀкӀун бугеб. Шубгьа-хӀарамаб жо. Нилъеда бихьула авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тӀоцеве авараглъун витӀараб заманаялъ гӀемерисеб гьесда нахърилълъарал чи рукӀана мискинзаби, фукъарал. Цо кӀиго-лъабго дагьал гурунани рес гьалда ругел чи рукӀичӀо, гӀемерисел къурайшазул санадидал бутӀрул рес гьалда ругел рукӀана цогидал рахъал. Гьелъ нилъ балагьизе ккола кӀиго чиясда гьоркьоб дагӀба-къец кканиги, работягаби кирехун ругищеле, хӀалтӀухъаби кирехун ругищеле, Аллагьасукьа хӀинкъараб ва ратакъва бугел, дуниялалъул цӀар къварагӀичӀел, цебехъанлъи къварагӀичӀел, рецц къварагӀичӀел кир ругел абун, цинги дов балагьараб заманаялъ досда лъала кирехун щал ругел абун. Досда лъала. Досе хӀакъикъат лъазе бокьун бугунани, гьеб лъазе бигьаяб жо буго, гьеб лъазе бигьаяб жо. Бокьухъе лъазе ресги буго къварагӀарав чияс, къварагӀарав чияс. Амма гьеб лъазеги кканани, цогидабги къварагӀанани, чи вукӀине ккола хӀакъикъаталда жинца духовный жиндир рацӀцӀалъи цӀунулев. Гьев цӀунизе кканани, кванилъ рацӀцӀалъи гьабизе ккола, кванилъ рацӀцӀалъи. Жакъа къуялъ ругел муридзабазул балагьалдасан ккола рукъуб квенги гьабичӀого кафе-ресторанахъ жал рукӀи жодоца къуялги сардалги тӀамулел. ВачӀула цинги цо гӀалигахъ дос цинги кваназарула гъол цинги, вачӀула цогидав дос кваназарула. Ал балагьуларо досул дов шубгьаябищ, хӀарамабищ, хӀалалабищин абун гьелъухъ балагьи вукӀуларо. ТӀоцебесеб иргалда дов квен гьабулеб бакӀалъул квен гьабиги кин бугищиле цӀехе йохъ. Ва гьединанго дов кванихъ гӀарац кьолев чиясулги дов гӀарац кинаб абун балагьи йохъ. Гьанже лъугьула цинги гъо разборкабазде гьоркьоре мун лъиласул абунха. Мун лъиласул абунха. Гьеб жакъа къуялъ бугеб балагь халкъалда гьоркьобе ккараб. Цинги жодоца ралел какалги рукӀула, жодоца квараб кванда релълъарал. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу минат тӀайибати, нужеца бацӀцӀадаб кванай, ва гӀмалу салихӀан, лъикӀаб гӀамалги гьабе». БацӀцӀадаб кунчӀеман лъикӀаб гӀамал кин гьабилеб? Тяга йохъ. Цинги гъорлъула хехго как базе бекеризабун, аскаралги рукӀула гъосул субхӀаналла, субхӀаналла, субхӀаналла абура. Цинги ла илагьа илlalлагь вахӀдагьу ла шарика лагь, гьин гъовги абила, ла цӀачӀого Аллагьас гьаб руго, Аллагь гьечӀойин абун, цинги ва хехедеги балагьун дугӀа гьабейин, гьав цоясдаги абила лъугӀана цинги. Вот тебе религия. Гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унтиялдасан, унтиялдасан. ХӀакъикъаталда как живги букӀун гӀимадуддин, диналъул хӀуби, инсанас Аллагьасдасан духовный энергия босулеб, жинца битӀун жив хӀалтӀизавулеб бугунани. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «فخلف من بعدهم خلف», анбия-русулал жодода хадуб халкъ танила, «أضاعوا الصلاة», жодоца какил тасамухӀлъи гьабурал, биччаби-хъанти гьарурал, рукну-шартӀ тӀубазабичӀого, «أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات», шагьватазда хадур жал арал. Ихтилат кепазда хадур жал арал. Ихтилат кепазда хадур. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, кин нилъеца нилъер батӀин бацӀцӀад гьабилеб абун, батӀин бацӀцӀад гьабилеб абун. Гьелъ абулев ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда: «وهذا حال أكثر الناس», гьаб бугил гӀемерисел гӀадамазул хӀал, «مهما كان», кинаб бугониги, «أكثر همتهم», гьезул гӀемерисеб гьиммат кӀвар, «البطن والفرج». Чехьги бугила, чорхол шагьват, гӀавратги бугила, жакъа нилъеда гьеб бихьула. Гьеб бихьула нилъеда. Цинги, «ومنافسة الأعضاء», тушбабаздехун мунафаса гьабиги, къец байги. «والعجب», гӀужб бугила. Цинги ха, гьеб кинабго нилъеда бихьулеб бугила жакъа къуялъ гӀадамазулъ жиб бугеб. Жакъа къуялъ гӀадамазулъ жиб бугеб. Ва ал-Имаму Гъазали цоги ИхӀялда хъвадулеб буго кӀвар бугеб жо, жакъа нилъеда лъазе кколеб гьаб заман букӀин хал гьабун, макънал, музыкаби, ихтилат, кеп, гьай-гьуй, гьелда тӀад дагӀба бугеб. ТӀухьдузда кинабго баян гьабун хъван буго, амма гӀадамазе бокьулеб гьечӀо гьеб рагӀизеги бихьизеги. Жиб-жиб къукъаялъ хъирщула СахӀихӀу Бухариялда жанисан жодое данде ккарал хӀадисал, данде ккечӀел нахъеги гьарула. БатӀалъи гьечӀо салафиял, гьанже суфиялги гьездаго релълъун. Нилъ рукӀине ккола цо жо босулеб заманаялъ киналдего щвейги гьабун босулелъул. Мисалалъе босани ИхӀя гӀулумуддин, нилъеца цӀалулев ИхӀялда хъван бугеб жо. ИхӀялда хъван буго: «وأكثر القلوب», гӀемерисел ракӀалила, «قد فتحها جنود الشياطين», шайтӀабазул боялъ жал русарал руго гьел. «وتملكتها», гьелда тӀад кверщелги батараб буго шайтӀабаз. فامتلأت بالوساوس, васвасаздалъун цӀезабуна гъоб. الداعية إلى الإيثار العاجلة, дуниял тӀаса бищиялде чи ахӀулухъ. Мун гьедин бегьилищ, гӀадамаздаса мун гӀодовегӀанлъула, гӀарац къварагӀиларищ? وإطراح الآخرة, ахират рехиялдеги. ومبدأ استيلائها, гьеб щайтӀаца кверщел батиялъул начало щибха? اتباع الشهوات والهوى, чорхол шагьват, лаззатазда нахъе вуго. ولا يمكن فتحها بعد ذلك, гьелдаса хадуб гьеб бусизе кӀоларила, إلا بتخلية القلب, ракӀ гӀицӀабун гуруго, عن قوت الشيطان, щайтӀадул къуталдасан. Ай, щайтӀаца пайда бусулеб гъолъул квен гъолдаса гьукъун гуруго. وهو الهوى والشهوات, гьеб бугебго гьаваги шагьваталги. Цинги гьеб бугебго гьеб. وعمارته, гьеб ракӀ гӀуцӀиги жиб бугебгойила, بذكر الله تعالى, Аллагь рехсеялдалъун. الذي هو مطرح أثر الملائكة, малаикзабазулха цинги асарал жинде тӀаде рещтӀулеб бакӀлъун гьеб бугеб. Щиб жо? РакӀ. Гьеб жинца къачӀай бугила Аллагь рехсеялдалъун. Ал-Имаму Гъазалияс Китабу СамагӀалда хъвалеб буго цинги гьадинал рагӀаби, хӀалалда гурелъарабха. وغالب القلوب الآن قد فتح جند الشيطان, гӀемерисел ракӀал жал ругила щайтӀадул буяз жал русараллъун. وغالب عليها, гьеб щайтӀадул буги рекӀеда тӀад бергьараб бугебгойила. فتحتاج حينئذ, цинги хӀажалъулила, إلى أن تستأنف أسباب القتال, дуца гъоб цинги щайтӀадул буялдехун балеб рагъ цӀи гьабизе, لإزعاجها, дуца гьелъул рахӀат хвезабун. فكيف يجوز تكثير أسلحتها, кинила бевлеб щайтӀадул бу, дуца данде рагъ базе кколеб, гъоб щайтӀадул буялъул ярагъ гӀемер гьабизе дуе кисайила бегьулеб? وتشحيذ سيوفها, щайтӀадул буялъул дуца хулчбиги рекӀизарулел руго, وأسنتها, ай гьелъул цинги хулчдузул тӀугьалги регӀер гьарулел, дудаго данде кинила бевлеб дуца гьел рекӀизаризе? والسماع, макъназухъ гӀенекки, жакъа нилъ рукӀулел кайфават гьарулел, Аллагь, Аллагьилаги ам гурищха? Ягиха музыкаби, цуги-цуги батӀа-батӀияб. والسماع مشحذ لأسلحة جند الشيطان. Гьел макъназухъ гӀенекки бугебгойила щайтӀадул буялъул ярагъ рекӀизабулеб жо. في مثل هذا الشخص, гьадинав чиясулъила, мисалалъулъ, فليخرج مثل هذا عن مجمع السماع, цинги ха гъов вукӀина макъназухъ гӀенеккиялдасан вахъулевлъун, живги гьечӀого вукӀине жинда данде рагъулел ругел щайтӀадул буялъул ярагъ жинца рекӀизавулевлъун, къуват гьабулевлъун, فإنه يستضر به, гьелъ гьесие зарал гьабулел. Гьелъ бу тӀарикъаталъул устарзабаз нилъ нахъ чӀвалел ругел гьел жаласан хвананиги, жакъа ругел муридзабазулги урибе ине гьелъул къасд гьечӀеб. Щегурелъа шубагь-хӀарам кваран жал гӀун рукӀиялъ, кафе-ресторанах, кеп-гӀуркьалда, гьай-гьуялда, гьелъ нилъеда бихьула какил кинаб магӀна гьечӀеб балеб махалъ, гьечӀеб хӀузур, гӀедегӀун бай, бекеризаби, ва гьединанго хадуралел суннатазул гьечӀеб кӀвар, асан балагьараб махагу лъала чи, ярагьулевги ярагьуларевги вичӀчӀулев чиясдахъ. رجال إذا رؤوا ذكر الله, нилъеца бицухъе цебе, гьел ругел гӀадамал, жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулев абухъ. Гьелъ буго устарзабаз нилъ нахъ чӀвадулел ругел, хӀакъикъиял тухдерзабаз унтарал нахъ чӀвалеб киниги жодое зарал балеб жо куналдасан, куналдасан. Цинги довасан цуяв кӀалъала фукъагьаз биччан тун бугила ва цеб дуца щейила хӀарам гьабулев, тухдерасдехун абулеб буго. Аллагьас хӀалал гьабур, дуца щейила хӀарам гьабулев. Тухдерас, я вац, гьав чиясе бегьулар, гьав чиясе кванил унтараб буго. Гьабила Аллагьас хӀалал гьабураб жо бугила. Гьеб буго жакъа халкъалъул бугеб жагьиллъи. Жиги-жуги гъозие поддержка кьулел цо-цо муридзаби абулелги руго. Цинги ха, щейила куне бегьулареб абун, пула-пуланас кун рагӀула гуруила гьебинавун. Ягъари дов пула-пуланасул кванил укъ букӀун батила унтичӀев, гьел ккун батила дос дов гьансул кванил укъ унтарама гьасе бегьуларелъидал гъоб. Гьеб жо бичӀчӀизе ккеларищ? Гьеб буго жакъа къуялъ бугеб дагӀба-къец, хӀакъикъаталда необразованность. ТӀарикъаталъул рахъ бугониги, шаригӀаталъул рахъ бугониги, гӀакъидаялъул рахъ бусаниги, жодода гьеб охватывать гьабизе лъангутӀиялъ, бичӀчӀунгутӀиялъ жодоца гьаб далда кьабун, доб гьалда кьабун, гьаблъул истилахӀ долда багъизабун, долъул правилаби гьалда рагъизарун жодоца гьеб жо хӀалев вугев. ХӀанафияв вукӀине кканани, хӀанафиязул истилахӀ цӀунизе ккела. ШафигӀияв вукӀизе ккани, шафигӀиязул истилахӀ правила цӀунизе ккела. ШафигӀиязулги хӀанафиязулги жубазеги гьабун, хӀанапшаги гьавун, дун хӀанафияв вугин абиялъул магӀна букӀулищ? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ахирабу нилъеца нужер цӀалулелдасан ккола, чиясе ракӀбацӀцӀад гьабиялъе кумек гьабулел жаласан ккола гӀемераб Аллагь рехсулев жо вукӀин. Макъназухъ гьанеккун ракӀ бацӀцӀалъуларо. Нилъеца бицана ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс абулеб жо, гьеб бугила шайтӀадул буялъул ярагъ жинца рекӀизеб. Вал халват, жив вукӀине ккола дагь гӀадамазда гьоркьов вахъулевлъун. ГӀадамазда гьоркьов вахъун вугониги, накъшубандияз абухъе, ал-халвату фил жалва, гӀадамазда гьоркьов вугониги, гӀадамазда гьоркьов гьечӀев гӀадин кидаго вукъуфу къалбалда жив вукӀин рекӀел халабун. Ва къиллатул матӀами вал машраб, гьекъулеб, ккулеб жо дагь гьаби. Ще, тӀагӀамалъ инсан хасго шубгьа-хӀарамалдалъун бугеб нилъер заманаялъ, гьел чиясе асар гьабичӀого толаро. Эбу Сайфулла къадияс хъвадулеб мактубаталда къуддиса сирруяс, жинда тӀаде цо загӀипаб хӀал бачӀун бугила, жинцани гьеб тулила, батӀа-батӀиял гӀадамазул квен-кванаялдалъунги жив сапарас хьвадулев чи вукӀиялъ батила гъосхъоб абураб. Ва гьединанго вужугьул агъяр, цо агьлу гурел чагӀазул гьурмазухъ балагьиялъги бачӀараб къасават бугин жинда тӀаде гьебинаб. Къасават бугин. Гьелъ тӀарикъаталъ устарзабицин жал рукӀине ккола жодор атбагӀал ругел нахърилълъулел чи руго жодоца духовный состояние цӀунулеллъун гьечӀунани, гъосул гъоб рукъ гудекӀаналде сверула гъосул гъоб рукъ, гъол муридзабиги нахъ руссула щибго жодое щвечӀого, бицулебги жодор къуйдаса къуйде чорокабги хӀалихьатабги гьереси жубараб, мацӀ жубараб, гьабулеб гӀамалги жодор цуялдаса цуяб хвараб жакъа нилъеда бакъ гӀадин гьеб бихьулеб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел гъафуллъиялъул агьлул гъафла иза асбахӀу тафаккъаду амвалагьум. Гъафуллъиялъул агьлуялъ радал гӀужалъ жодоца буцӀцӀул халабули кагӀан жодор касалда вугеб. Зугьдалъул агьлуялъха. Зугьд ккола дуниялалдехун бербала гьечӀеб агьлуялъ жодоца халабули жодор хӀалалъухъ. Щиб состояние жодор бугеб жакъа духовный состояние. Аллагь лъаялъ жодоца халабулила жодор ракӀазул гъафуллъуда ине бугищ гьечӀищ, цинги ха, щиб бугеб жодор рекӀел хӀал абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеца гьеб цӀунизе. Гьелъги долъги абуна ХӀасан устарас къуддиса сирруяс, ихлас камиллъулареб, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀад гӀибадат гьаби тӀарикъат гурелдалъун. ТӀарикъат хӀакъикъияб, хӀакъикъияб. Жинца адаб цӀунун жинца гьабулеб бугеб. Гьединаб тӀарикъат, цо гӀицӀаб тӀарикъат, тӀарикъатинаб цӀар бугеб гуреб. Тазкият бачӀунареб талкъин гьечӀеб зикруялъ хӀакъикъияб рацӀцӀалъи щвезе ккани, талкъин букӀизе кколила, ай магӀнавияб духовный учителас жиндида малъараб букӀизе ккол, гъо духовный учительги жиндир духовный хӀал бугев, нафсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел. Нилъеца бицухъе инсан жив гӀуцӀун вукӀи, гӀаламул амр, гӀаламул халкъалдасан цебе араб, цинги нилъер гьаб дарсида, гьеб нафсалъул сипатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀине азкарал гьаричӀого Аллагь гӀемер рехсон гуруго. ГӀемер рехсон гуруго. Халабе ханжи нилъеца бугищ гьеб гьабулеб? ТӀарикъатин абун, тӀарикъаталъул адабги цӀунулеб бугищ, хуласатул адаб гӀаги чамас гӀаги гьебги цӀалун батулеб, кишаз рикӀкӀизе гуни гьеб цӀаларовги ватуларев? Бахлу ва Саду ХӀажиясул МухӀаммади рагӀи буго, живила уланила хуласату адабги цӀалун устарасухъе нахъусараб мах адаб течӀого батулароанинаб. Нилъер чамас гьеб цӀалулев, чамас цӀалараб гьеб цӀехе, амма кӀалъазе кканани, машаллагь, гьавула лъилиго ополчениялъул дов, лъилиго ополчениялъул дов вукӀина, гьай-гьуй, цо Ван Дам гӀадин вукӀина дов. Амма щибго жиндир диналъул бичӀчӀи-къичӀи гьечӀевха, сурат гурони хӀакъикъат гьечӀевха. Цинги долда релълъараб букӀинарищ доз гьабулеб жугихъ? Доз гьабулеб жуги. Гьеб маха рекетаздаги доздаги гьоркьоб батӀалъи букӀуларо, щай жагьил чияс жагьлу гьабичӀого толаро, букӀаниги букӀичӀониги. Досул букӀула гӀемерисеб медвежий услуга лъикӀаб гьабулевин абу махӀцараб хванщинаб жо гьаби, ал-Имаму ШагӀранияс минанал деб рехсунги бугеб, гьединал гьарулел жалазул устарзабазда сорухъ ругел чангияз къварагӀарав чи балайз. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, иншааллагьу тагӀала, тӀасиябги дарсги нилъеца цӀалун, цинги баянги кьун, иншааллагь, хьул буго нилъеца гьалда къулъун чӀезабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.